Alijevit ei ole isegi mitte pingil sel korral. Jah, Real Alijevil ju tegelikult homme sünnipäev ka, nii et olemas seal läbi. Tuleb madal pall ka ja seal on liipin olemas! Treeneritest rääkinud, et kui vaatate nüüd treeneri pingile, et mis... Vaatame siit Russovilt sendardus ja Karofel saab seal käed vahele. Aga noh, võite vaatame siit selle olukorra veel, et tuleb löök! Keldu töötu vahele, aga nüüd on Sobrel võimalus jooksu sealt. Pääseda ja läheb! Sobre läheb! Aga tuleb londaks suurepärase tõrje! Sobre hästi tõmbab sealt nüüd teisele poole laht. On tsenderdust ootamas ka seal kastis mitu enda, aga londaks seal pudistab! Ja aga ära vaid lõõmas. Sidorenkov kerutab! Oi, milline tõrje! Mõeldakse, et vorm võib kõikuda, aga klass on ikkagi igavene. Kaitsval poolkaitse kohal German Schleidi vastu välja, mis tegelikult muutis täiesti nagu mängu. Ja siin nüüd saatav kukub ja penalti! Penalti, Marek saatav kukub, Märten Pajunur, me ei saa aru, kust kohas selline otsus tuli. Kogub hoogu. Lõõb, aga ei lõõb! Aeg oli rahulikum ja veel pole ka löönud, nüüd tuleb see tsenderdus! Ja käib pall latis! Käib palli võita Rass. Nüüd on löögikoht ka juba tekkimas, lähebki Rass virutama! Aga Tšendei paneb Šatovile! Pajunur nüüd uuesti tõstega. Otsib sealt! Kriisa läheb löögile, seal Artjunin blokeerib, nüüd veel on see pall lahti ja Rasmus Saar! Aga mööda seal Masitševist ja jõuab kasti ka Saar! Raadam seal tuleb. Tšendei on kastis, Nesterov on kastis, tuleb tsenderdus ka, aga läheb endiselt veel maas, endiselt on Saar veel maas. Aga kohtunik ei tee väljagi ja vilistab matchi lõppenuks, nii et Kuressaare liiga on jääb.